Rohingya नौजवान, तुम्हारी है जरूरत। अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya bái beggún, gom asó buli acá gorór. Alhamdulillah, miya gom asó, miya onorar bái Abdul Hái. Aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 30 tarík November 2024, aijjar hóbor óilde Mongdu Mari Military Council e bom maronor zoriya Mog bagi ókkolor fúañti fúañti Rohingya mosjide íin odda Arkanor mabolar babote duniyalloi miliyóre cinaiye ham goríbo buli hoi elan goijjé de íin odda. ARSA r torfóttun Mongdur loráir douranor mari Rohingya ókkolore dóri thiañ foicá gunári loiye buli hoi Mog morodde híinor nozoriya oinno mikká Rohingya koumor átiyar doijjé de faáti ókkolor uore tuli dibolla kucíc gorédde DMG r torfóttun, inor babote hoiyum buli acá gorí. Zeén niki Mog bagi asé, itara Mongdu thoónor mare beca diya zaga ókkol kobza goijjé de héçe bos bana, ziyán Mongdu thoónor bútore Naka Kanga asé, yían baki asé de, yíanore da Mog bagiye kobza goríbolla buliyóre, hás gorí beca beci mehénnot gorédde héçe. Mog bagiye loiye de híinore wapes Military Council e loibolla hítara filin loi zai zaiyóre endilla beca beci hámla ókkol gorónor zoriya Mog bagir membar ókkol 231 zon foijjonto moijjé ar 107 zon foijjonto zohóm óiye buli hoiyóre endilla Mongdur hóbor mutabek zana giyé. Ar zeén niki Mog bagire Military Council e diyan jet filin loi uçí 1000 pound ola endilla bom ókkol maijjé de éçe. Goto hailla 9 bazi zeén Mog bagiye kobza goijjé de zaga híinor mare hás gorí zeén Nabdoriyar mukola di niki bangha ókkol asé, gáñthi ókkol asé, iínore fáimmek goríyore hámla goijjé de héçe. Keyin Chong Sipuaye zong ziyán niki asé, yíanor hálor muk asé de híanot, baade Piu Ben Chong wá ziyán niki asé, yíanor hálor mukor mare Piu Bengor, baade Cuezar Ombala ziyán niki asé, yíanor hálor mukor, baade Rohingya dongor ziyán niki hálor muk asé, yíanot, baade Cuezar Gunafarar mare zin Mog bagir gáñthi asé, iínor mare endilla 500 foijjonto dhoóñr bom maronor zoriya beca beci Mog bagi moijjé ar kessú Rohingya yó zohóm óiye ar moijjé hoódde yíanor yó zana giyé. Ar zeén niki 231 zon foijjonto moijjé, 107 zon moijjé, éçe bútore Keyin Chong Sipuaye zongottún zeén niki King Song gorédde Mog bagi ókkol asé, itara moijjé de ítarare zeén thiba gari asé, bor gari, híinore raitta thiba gari tinnán loiyóre Labu Gong ziyán niki Kesayesa Keng asé, yíanore co gorí Hawar Bilor ziyán niki gáñthi Thanaco asé, yíanor mare loigiyé. Baade endilla bomor tukura ókkol foriyóre mas dóredde zailla fuain Rohingya hudun ódode zohóm óiye ar héndilla ziyán niki Pongza farar mare duizon foijjonto Rohingya zin góror mare gúm giyé de héçe bomor tukura foronor zoriya endilla góror mare beca beci zohóm óiye buli hoiyóre hoiyé. Ar ziyán niki Rohingya dongor hálor muk asé, yíanor mare moijjé de híinore ziyán kempeng fara asé, yíanor uzur loigiyé goi gari bori, baade thoónor bútore da Gunafarar mare moijjé de zohóm óiye de híinore héndilla Ngwe Thong hoóde híkka gari loi loigiyé goi, ar beca diya zohóm óiye de hítarar zohóm hóraf, dabai ocúd goittí edda muckil ói hálottor mare tarár jan basin edda fata nai buli hoiyóre yó endilla hoódde yíanor yó zana giyé. Eha héçe ziyán niki Cuezadda Gunafarar héttun gáñthi hín baade, ziyán Keyin Cón Sifuaye Zun asé de híyanor gáñthi mari 74 zon moijjé Mog bagi ar 26 zon zohóm óiye, Pempiu hoóde yíanor mari 65 zon moijjé ar 41 zon zohóm óiye, baade Rohingya dongor hálor mukót ziyán asé yíanor mari 14 zon moijjé, no zon zohóm óiye, ar thoónor bútore 76 zon moijjé, 31 zon zohóm óiye buli hoiyóre yó riport mutabek zana giyé. Mongdó Nakakanga ziyán niki asé, yíanoré kobza goríbolla furafur bolor sáte zin Mog bagi asé, itará kucíc sair fañs bar goríleyó tará hár mikkáttú nakamiyab ói aiccé. Ar Nakakangare kobza gorónot endilla zin Mog bagi ókkol asé, itaráttu 5% odda eddur biccác nái, yíanolla tará fozzat ókkol ór. Ar din Arkanor mari Mog bagir midiya ókkol asé, itará Arkanor bútore soledde hálot hín mutabek sóiyi sóiyiyóre nolekí híinoré luwaibolla taráttun mone hoódde endilla gorí pablikor muúntu ziín niki hóbor ókkol ar golot information ókkol foóñsadde híinoré deri foijjonto luwai faittí muckil ór. Eén hoiyóre yó Mongdóttun kessú pablikor torfottún hoódde yíanoré dahá zar. Ar Mog bagi endilla becá-becí morer, Moge becá-becí duk tokolif fadde hísafe Mog bagiré ehón héndilla saport gorá ziín niki asé, iíno homi zargói de héndilla dronor information mutabek zana zar. Ar ziín niki Mog bagir gáñthi ókkol asé, iíne endilla Nakakangar uggúa themmur torfottún, bommur torfottún pablikore information dedde, Mog bagir ziín niki gáñthi ókkol asé, iínottún ziín niki gór sára bari sára óigiyoi de hítara dure dure tágiyore, taráttun dure tági zaga loiyore tágo. Ar Disemboror ahéri macót mari Mog bagi ziín niki asé, itarar nam nicána no táfan hótom gorí felaiyó. Ar Mog bagir gáñthi ókkol asé de híinor mari boum maribólla buliyóre rasta ziín asé iínoré sáf goríbolla, ar thoónor bútore ziín niki manúic táikkil hítararé wafes 2025 Januari macór ahéri goríyoré añára thoónor bútore liyaiccúm. Ar Mog bagi ziín niki asé itará ziín pablik ókkol asé itaráre insánor dhál hísafe tarár gáñthir dháke goríyoré taráre sára loibolla mojbur gorí félar. Ar yíanor zoriya pablikor gat foribó buli añára militarir torfottún tarár uore hámla goittí muckil ói zargói. Ar pablik ókkol zetódin táke, etódin foijjonto taráre hámla goittí muckil óibo, tarár gáñthi mar dói dói gile guri gara foriyóre pablikor nuksan óibo. Ar héndilla yíanor sinta loiyóre ziín niki pablik ókkol asó, ítara Mog bagi táke de zaga híinottún boóut dure tákiyó, añára yíanoré tuáñrare úñciyari dir, eén hoiyóre militarir torfottún hoódde yíanoré yó dahá zar. Ar ziín niki Arkanor mahabala asé, mahabala iínoré hál goríbolla buliyóre duniyaiye kucíc gorédde híinor mari Cinar torfottúno ziín duniyar loi fúañti miliyóre ham goríbo eén hoiyóre endilla Cinar foreign minister ofisottún hotá hoibar ejazot asé de Moni hoóde ibár torfottún, Moaning hoóde ibár torfottún midiya ókkolore Arkanor babote ziín niki ehón hálot ókkol solér, iínor babote midiya ókkole sual goijjé de héçe íbar torfottún press statement diyé de éttun zana giyé. Ar ziín niki Arkanor maabala asé, iín becá-becí cúccaikká maabala, iínoré hál goittí becá-becí muckil zargói de, héndilla hálotor mare, Arkanor mare history mutabek, Zatiyoti dórmore endilla dhoilla bodhoilla muckilati halot loiyóre no kengoriyóre asé de mamela yíanore hál goronor mare añára Bormar dhákor dec hísabe mili zuliyóre tákibolla ar Cinar torfóttun Arkanor mamela, Arkanor mare ódde halot íinore bicí dhákottu táiyóre endilla observe goríyóre aiyér ar duniyar loiyóre mili zuliyóre añára Arkanor mamela cánti ófan, fozzat hótom ófan, apiyóta boloiyóre endilla dormiyanittú tákiyóre hál goríbolla añárar torfóttun toiyar así en hoiyóre yó Cinar Foreign Minister ofisor torfóttun hoiyé de yíanore yó zana giyé. Arekbar Min Aung Hlaing or arrest warrant olla ICC court or wokil ókkolor torfóttun court ore dorhás goijjé de yíanor babote hoódde ICC court ottún fuan gorí kanun mutabek gorónnan zoruri de yíanor uore Cinar torfóttun endilla tíyai asé buli hoiyóre Cinar Foreign Minister ofisor torfóttun hoódde yíanore yó dahá. Ar Arkanor mamela ziín niki óiye iín Rohingya koumor crime ókkol, zulum ókkol óiye de híin Rohingyar átiyar dóijje de party zoriya óiye de ítarabe goijjé de Mog bagiye kessú no goré, military ye kessú no goré, iínore sabut goríbolla ziín niki Mogor media ókkol asé ar beca beci Arkanor mare Mog bagi ókkol moredde híinore cover goríbolla ar pablik ókkolor nozoriya oinno mikká lari félaibolla buliyóre kucíc loiyóre endilla Rohingyar ziín niki tabbe ókkol Mog bagir asé, itarare media ókkolor muúntu aníyore endilla interview ókkol gorédde endilla yó dahá za. Ar Mongdur lorair douranor mare ziín niki Rohingya ókkolor torfóttun hás goríyore hána finar modot gorédde endilla manúic hudunore Sair Mailor mare uggúa táke de Nur Mustafa hoóde ítare, ziín niki ARSO r membar ókkol asé hítara dóriyóre dóijje de aiccó kengor mare beca beci zulum goijjé de iínor babote DMG media zibá niki asé ibár torfóttun interview loiyóre tar foto só tuillé de yíanore yó dahá giyé. Kiyólla hoilé DMG media ye foila sáte sual gorédde, toré dóijje de híinor babote ekkána gorí hoó sena en hoiyóre sual goijjé mottor íte juab dedde, añára endilla lorair douranor mare gór sára bari sára óiyore ziyán niki Mongdur Ataka 2 lombor iskul asé de yíanor mare zaga loiyé, zaga loiyóre endilla añárar faijja ókkole beca beci duk tokolif loi samna gora foredde yíanolla buliyóre háidiloti muckil ói giyé, ebar añí bidecor mare asé de endilla organization ókkolore dorhás goronor zoriya tará kessúre 10,000, kessúre 20,000, endilla endilla thiañ diyé de híinore añí amottú loiyóre bari diyé, baade bari diyé de híinor mare bari dibar cót military council e hóbor faile añáre action loibo buli añí híanor babote beca beci dhorar, kintu ére ARSO ye fúni felaiyé, ARSO ye fúni baade añáre garí loi aái dóri loi giyé goi, ar garí loi aáiyoré añáre lizaibar cómot mare beca beci mara dóra goijjé, aró hoiyé de tui Mog bagire hóbor ókkol dodde héen hoiyóre añáre Mog bagir hóbor doiya buli hoi beca beci mara dóra goijjé héen hoi ítar torfóttun boyan. Baade DMG ye sual gorédde, toré hondilla gorí aáiyoré dóijje ar hondinor mare dóijje héen hoiyóre sual goijjé de éçe juab dedde. Añáre dóijje de ziyán niki Julai macor 28 tarikká añáre dóijje, baade añára ziyán niki iskulor mare zaga loiyé éçe dóijje, ar ziyán niki uggúa dhoóñr manúic asé, íbar loiyóre mocowara goríbo buli hoiyóre, ziyán ARSO r membar ókkol asé, ítarar loi mocowara asé buli hoiyóre, endilla goríyóre dhaikké, dhakiyóre añáre dóriyóre loi giyé goi, en hoiyóre yó hoiyé, baade dóriyóre hon zagar mare tuáñrare loi giyé, en hoiyé barite hoódde, ziyán niki Siddapara asé, Siddapara iskulor muúntu ziyán niki aina diya gór asé, híyanor mare ARSO ye tarár gáñthi bana felaiyé, gáñthi bana felaiyóre héçe beca beci ódde oinno Ruáingga ókkol loi giyé, ar Mog zati Hindu ókkol lizaiyóre raikké, baade añáre yó endilla uggúa rumor mare raikké, ar baade lizaiyóre endilla beca beci mara dóra goijjé, ar endilla oinno manúic ó beca beci dóriyóre rakí, tarattún thiañ foicá usúl goríyóre loi giyé goi. En hoiyóre yó hoiyé, ar hítara ek dinor mare fañs zon, 10 zon endilla fottí din ané, zendara niki thiañ foicá di fare, tuáñgor manúic asé, ítara thiañ diyóre agói zagói, en hoiyóre yó boyan diyé. Baade ziyán niki ARSO asé, ítarar torfóttun endilla ki ki sual goijjé tuáñrattún, héen hoiyóre endilla Sual goijjé bar ite hoódde, tuáñra 4 mailor manúic, ar tuáñra Mog bagir loi taalukat asó, Mog bagire information ókkol do, 4 mailor mare kiyólla hoilé Mog fara barówan ekkada Musolman fara de yíanolla buliyóre, tuáñra hás goríyóre Mog bagir loi mili zuliyóre ham gorór, ar yíanolla 4 mailor manúic asé de ínoré bicí ítara noforot goré, inca goré, ar diyai no fare, ar héndilla 4 mailottú arek zone dóijje, héndilla Mog bagire hóbor de buli hoiyóre. Aró ítara dhoilla bodhoilla sual juab ókkol goré, ar tui héndilla thiañ hoçé faiyós, hottú ainnós, iín tuáñra añára dhoóñr de yían tuáñra no zano néki, añáre information kiyá no do, en hoiyóre héndilla sual juab ókkol, galali ókkol goijjé, en hoiyé, ar áte thénge beca beci mara dóra goijjé, fissá át di bon goijjé, héndilla de néki. Aró héndilla Foyazifarat Mongdu townor de néki foicá ola ókkol asé, ítarare yó aní aníyóre dóri dóriyóre, ekzonottú 100 lak, 200 lak, 500 lak, 1000 lak, héndilla héndilla loiyóre eri diyé de asé. Ar tuáñra hoóñtte eri diyé en hoiyé bar ítara hoódde de néki tarare Mog bagiye townor bútore goillé ói mottor híyan hañsa hañsa aiccé mottor de néki ARSO member ókkol asé, ítara uitara aiyé de dekíyóre beggín eri teriyóre de kessú asé, Bangladecót foóñsai diyé, foóñsai diyóre ítara daiyé goi, en hoiyóre yó héndilla juab diyé. Ar ítarar torfottún aró dhoilla bodhoilla ín ók no ók, tará beca beci banai banaiyóre hotá ókkol leikké. Ar hítar torfottún hás goríyóre kaferor sáñti diyóre, kaferor dalali goríyóre Rohingya koumore zulum goríbolla hítar tabbe hísabe forisot de yíanor yó dahá zar. Ar hítar torfottún héndilla aró dhoilla bodhoilla ín noiya hotá ókkol hoiyé de asé. Ar ze néki héndilla Rohingya ókkolor torfottún Mog bagir dalal boniyóre Rohingya koumore zulum goríbolla monca goré ar gorédde asé, ítarare sai saiyóre hol banai banai héndilla interview ókkol Mogor media ókkolor torfottún gorédde dahá zar. Kiyólla hoilé híin duniyaiye aiyum saik goríbo, tará de néki Mog bagi ókkol morer ar Mog bagiye Rohingya koumore zulum gorer, iín forai félaiban. Yáni ítara urusulor sáte ekkada misá hotáre barbar zodi hók hotá dóil goríyóre hoótta zodi gile yíano pablike hók hotá buli hoi buzé. Ar tarár torfottún iínoré fefar sábaiyóre Mogor pablikor eçe foóñsa de asé Arkanor mare. Kiyólla hoilé Arkanor mare ehón net loi beca beci muckilati hálot de hísabe héçe beca beci sóiyi hóbor zaite musibot. Yíanolla Mogottún zendilla mone hoó, Mog bagittú zendilla mone hoó, hé torika loiyóre information ókkol sábaiyóre pablikor hañsé endilla foóñsa, ar ítarar support oró furafur faibolla, mace mace thiañ faibolla, ítara endilla noiya noiya nathok ókkol midiyare estemal gorí midiya war cúru goijjé, ar gronor hálot óiye de dhilla, ítara midiyar torfóttun e dhilla goríyore, tara pablik ókkolore endilla andáror mare rakíbolla kucíc gorér, ar hín bicí deri luwai nofaribó buli hoiyóre yó pablikor torfóttun hoódde héndilla yó dahá za. Añára Ruáingar hóbor gín saiyó de yíanolla beca bicí cúkuriya. Añára Ruáingar hóbor lagatar muntu saito mone hoódde gile añárar YouTube channel subscribe goró, añárattún honó ekkán golti ódde gile comment gorí lekíyore dahái diba buli acá gorí. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.